Barışağınızda salamu aleyküm. Bugün kazınalı karttarımızga dälirek aytsa karttar üyünün ata-апаларына және де болашағынан үлкен үміт күттіретін балалар үйінің балаларына керемет көңіл-күй сыйлау мақсатында достарымызбен жиналып мерекелік кеш ұйымдастырып жатырмыз. Адам адамға оттегі. Бұл өмірде ешкім жалғыз емес. Бәріміз бар еді. Қазір өте қызық болады ендеше. Кейде бәрі оп-оңа жеңіл бола қалады. Кейде ойда жоқта шекілік шығады. Қобылмалы өмір ай. Бір толмайтын көңіл ай. Кейде бір аяқ асты қырсық келіп шалады. Ал кейде көңіл көнші пәнге салады. Қобылмалы өмір ай. Қобылмалы ауа рай. Sen jalgız emessen, sen jalgız emessen. Tüsünetin janında, oğınatın muğında, talay talay jaqsı jandar var. Sen jalgız emessen, sen jalgız emessen. Bölesetin sarında, bağalaytın şanında, talay-talay jaqsı jandar bar. Sen jalgız emessin. Kezi bak köter almay özünçü bop ketesin. Özüne ne özgege sen be ötesin. Qobulmalı ömür ay. Şırmalangan köngül ay. Bir de rahat qayınıp tolqıysın da balqıysın. Arkada kenge salıp şırkın şalkıysın. Qobulmalı ömür ay. Qobulmalı ömür ay. Qobulmalı ağır ay. Ötkeni bol zandılı. Kalmaydı bir janılı. Jüredi alma keze. Aqara ten jarılı. Bırak on dosun bosqa kime. Basın asıs bögende kimge. Bol alemde jansı tek birge. Қалай болғанда да досым. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің. Түсінетін жаныңды, ұғынатын мұныңды, талай-талай жақсы жандар бар. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің. Бөлесетін сырыңды, бағалайтын шыңында, талай-талай жақсы жандар бар. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің. Сен жалғыз емессің.